Закәан шьаҭада аларҵәара хықәкыс ихаҵаны арҩышьыгатә мҭәашьар аахәара лагаҩагара амазаара идрыԥхьаӡалоит Князев Александр Михаил-иԥа. Ахара здырҵоз Киви шықәса рзеиз Воронеж ақалақь аҟны данхоит. Иара ацәгьоура аан дақәкын аоперативтә ԥшаратә усмҩаԥгатәқәа раан. Урҭ нарыгӡеит Аԥсны Аҩныҵҟатәи Аусқәа Рминистрра, арҩышьыгатә мҭәашьарқәа реикәыршара хлаԥшразтә аусбарҭа аусзуҩцәа. Атәылауаҩ ихаҭала иеимдаран идбалан ицәышыз илагаз амаҭәашьар згәылаԥсаз иеҵәаз аполиетиленқәа еилаҳәара. Анаҩс Аҩныҵҟатәи Аусқәа Рминистрра аҭҵаара криминалисттә центр аҟны ишьақәыргылан ирыԥшаз арҩышьыгатә мҭәашьар метадон шакәыз. Уи акапан иартәеит ижәибжь грамм. Князев далархны изыцҵаз аоперативтә ԥшаратә усмҩаԥгатәқәа раан иара амилициа аусзуҩцәа идирбеит Аҟәа ақалақь аҟны еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ахьыҟаиҵахьаз. Иааизакны иаарԥшын ԥшьҭыԥ хыхь зыӡбахә ҳәо арҩышьыга аҩыза ахьышьҭаз. Иаанкылаз ацәгьаҩы хаҭала иеимдараани ашьҭаҵарҭақәа рҟны идбалаз арҩышьыгатә мҭәашьар акапан иартәеит грамми, миллиграмми. Атәылауаҩ Князев иганахьала Республикашьа аус бзакәан еидкыла пункт В ахԥатәи ахәҭа ԥатәи ахәҭаҷала ихацыркәашьа аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра раион Аҩныҵҟатәи Аусқәа Русбарҭа аусҭҵаара ахәша. Ацәгьоура здырыԥхьаӡало дырбандаҩуп.